Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь: «إذا غضب أحدكم فليسكت». Милла а валахь шух цхьаъ оьгӀаз водахь, فليسكت, дӀасоцийла иза, къамел ма дойла цо, шен мотт дӀабоьхкийла цо. ХӀара чӀогӀа долуш долу дарба ду-кх Делан Элчано дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьгӀазваханчу хьолехь ахь дан дезаш, ахь лардан дезаш, хьайн мотт дӀабаьхкар, мотт сацабар. ХӀунда аьлча адамера дала тарло боху Ӏеламнаха, там боцуш долу, хаза доцуш долу ирча дешнаш ала тарло-кх цо, я цхьа ирча болх бан, зулам, зе дан тарло цо, я куьйгаца, валӀиязу биллахӀ, АллахӀ лардойла вай. Я дуьненахь, эхартахь декъазвер волуш долу дешнаш ала дала тарло цуьнгара боху, куфр, хьатта куфр дешнаш дала тарло-кх цунна, дин чуьра аравоккхур волуш, валӀиязу биллахӀ. Цундела Делан Элчано дарба а дийцина вайга, вай хӀун дан деза оьгӀаз дахана долуш долу хьолехь. Иштта хӀокху хьадисо вайна хӀун гойту, и оьгӀаз вохуьйтур волуш долу бахьанаш гена а валалахь, ларлолахь царах. ХӀунда аьлча оьгӀазло тӀееанчу хенахь юхатоха хала ю иза, цундела и тӀе ца яийта, и тӀеюьгуш, хьо тӀевуьгуш волу бахьанашах ларвала, генавала веза-кх бусалба стаг.